kampen zat ze mooi. En gaat die terug naar Rada. Hier werken die anderen. Haar van de kanon staat daar nog aan. Hefur það ekki samt af hann lítur ekki að það var nöndlaðið bollið fyrir okkur þó að kannski sé ekki fullt af en jú, hann lítur að finna en það var að segja þessu hann reyndi bara að vera nýtt frá takk að þau Brotin öxlulega eitthvað, þetta er allt í voða. Síðasta braut ársins á Íslandi.